itu nggak ngisi guys. Ada 2. Ini yang indukan itu nggak ngisi, ternyata sudah 14 hari tapi nggak ngisi, telur baru 2. Ini guys, ini telurnya itu baru, ini yang satu lagi, yang betina yang satu menelur 4. Nggak tahu ini isi atau enggaknya ya, semoga saja ntar 6 hari lagi saya akan buatkan video tentang telur ini. Saya akan PME kisaran sampai duhur ya, ini jam 7. Ini berarti ada yang menelur lagi, ada yang krami itu masih ada 2 ekor. Nggak tahunya saya akan saya cek ngisi atau tidaknya. Terus bagaimana nasibnya si betina ini? Kami akan PME agar dia bisa move on kembali dan bisa akan kami jodohkan lagi dan bertelur lagi. Ini kan pemula guys, ini pemula. Ini kalau istilahnya orang mengatakan itu pemberian atau siapan gitu. Kayak gini.